les photos, ils sourient tous comme si l'avenir allait être bien. Et moi assis au milieu d'eux, je fais comme si je ne savais rien. Je gonfle des ballons fantaisie, les mets dans leurs petites mains. La plupart ne grandiront pas, alors je les appelle les nains. Devant leurs parents pas à l'aise, vu qu'ils me traitent comme un héros. Ignore qu'avant de venir, le whisky se boit au goulot. Toi tu sens comme papy, m'a dit doucement la petite fille. J'ai fait comme si je n'entendais pas, et puis j'ai repris des pastilles. Elle porte une petite perruque pour ne pas être chauve comme sa poupée. J'ai dit si tu veux en échange, mais l'infirmière m'a engueulé. Plus attendu que les Pères Noël, je suis venu mimer l'espoir. Mais ne compte que des petits cercueils à la place des moutons le soir. À la sortie, une mère m'a invité à prendre un verre. Elle tient à me montrer la chambre où tous les jeux prennent la poussière. Un jour peut-être en fera-t-elle un dressing ou une buanderie. Mais nous sommes avant le deuil, elle se raccroche à la vie. Je la pénètre en bandant mou, ne me cherche même pas d'excuses. À son vouloir aller plus bas, mais un peu gêné, je refuse. Elle a joué poliment et j'ai senti qu'elle avait fait semblant. C'était pas pour le sexe mais pour se sentir vivant. Elle a dit si tu veux tu restes, et puis elle s'est mise à pleurer. Incapable de parler, je n'ai plus que me rhabiller. En dehors de mes heures d'hôpital, je ne souris plus jamais. Je suis le clown le plus triste qui n'ait jamais existé. J'espère qu'elles ne sont pas mineures. Je leur fais tâter du majeur. Je peux leur faire ce que je veux, essayer d'oublier qu'elles sont sœurs. Elles trouvent mes paroles profondes, me le rendent bien avec leur corps. Je voudrais plus parler que baiser, mais ce n'est pas dans mes projets. Je jouis, puis roule un joint, on coule beaucoup, leur laisse la fin. Et puis leur dis de dégager, parce que je me lève tôt demain. Retour à la solitude, dans cet hôtel un peu minable. La télé fonctionne mal, en plus ils n'ont même pas le câble. Pour la promo j'y suis passé, l'animateur a écorché mon nom. Mais c'était déjà ça, et j'ai pu chanter une chanson. Pas beaucoup de réactions, mon album à la caméra. Une question sur deux, c'est pour se foutre de moi. En tournée en toute la France, pour raqueter des ados. Enchaîner des interviews pourries pour la promo. Puis suiter en camionnette pour des salles à moitié pleines. Comme ces bouteilles de gin qui m'accompagnent partout. Il va falloir monter sur scène, à peine envie d'y aller. J'aimerais être partout sauf ici, du mal à payer mon loyer. Comptant mes heures comme un tolard, malheureux par intermittence. Bientôt un autre prendra ma place et peu verront la différence. Retour à l'anonymat, pour apprendre à résister. Je suis le plus triste qui n'ait jamais existé. Existed.